Gimana caranya kita bedain ini bapil biasa dan ini kayaknya bapil yang mengarah ke influenza A atau B? Nah, jadi kalau misalnya bapil biasa, biasanya itu lebih ringan. Heeh. Jadi bapil biasa itu penyebabnya bisa virus-virus lainnya, baik itu rhinovirus, adenovirus, atau virus lainnya. Banyak jenisnya. Tapi kalau misalnya untuk influenza, biasanya itu cenderung berat. Berat itu artinya dia bisa demam tinggi banget, kemudian anaknya lemes, lesu, Oke. menyusu juga nggak mau, makan juga nggak mau, kemudian disertai batuk pilek,